Nyinga tye Oringi Denis. Itye ka neno yub me ruu piny tyen ma bino bot in ceng baraja wa ceng abic, cawa acel ki nucu wa cawa angwen. Na aneno awacci cawa dek me o cawa angwen na atye ki wel i studio kany. Yena me jolo Honourable Oryema Simon Peter Adom, lamemba me Parliament pi Sure West i district me Kitgum. Honourable, tingo kare man me joli. Apwo matek. Wek amot cingi kong. Opwo matek. Opwo matek. Man eni Honourable Oryema Simon Peter Adom, lamemba me Parliament pi Sure West. Uh, amito tingo kare man me joli tyen-ni me acel me bino i studio pa Wan Luo TV. Amito tingo kare man me joli bene calo lamemba me Parliament pi Cua West pi tyen me acel ma megi Parliament me 12. Wapwo bino. Apwoyo tutwal ladit. Wapwo matek. Apwoyo tutwal un ma wutye ka nenowa woko kuca ma wutye ka neno Wan Luo TV, Wan Luo TV. Right? Kabedowu leng tutwal. Wapwoyo. Now, dano mapol jwi ka aloko kany awaco ni pa Jim Ame en ka ma pena acako i lok me ngeyo ngom ki kwan. Cua pa Jimo En aye tye area acel ma tye i Cua West. So atye paco kombeddi ma atye ka lokki. Amito ating kare man me uh, jolo Honorable dok odoco. Honorable uh, Oryema Simon Peter Adom obedo anga? Yeah. Ke titiwa. Okay. Apwoyo matek ladit Dennis ki wun ma wutye ka nenowa woko kunu. Kit ma wun wuwinyo Dennis owaco kwede, an nyinga Oryema Simon Peter Adum, latin ma a ki i Cwa West. Yeah, and uh, gangwa tye Kitgum Matidi Town Council. Okay. Mono aye ka ma ka wun diki ma dong wucito ka dwaka me agikki wugwoka kunu. Yeah, ki me aryo en aye an abedo ngat ma dong bene latin odongo ki Kitgum pol kare. Okay. Akwano i Kitgum High School, Akwano Kitgum High School and abino akwano A level Agulu Okay. ki dong degree mukene dong abino amedo ki Makerere Business School kany. Okay. Yeah, pol kare ma kare mukato angec abedo ka tic tutwalle bot NGOs. Okay. Atiyo bot NRC, atiyo bot dan by the time ma dong atye acito i politics, nongo atye ka tic bot United Nations Children Funds. Okay. Yeah. Alright, owinyo nga ma Honourable Oryema Simon Peter Adom obedo, atamo ni ki ngecce ma en tye kwede, lok ma pire tek ma wawaci lokke ki odiko eni tye lok kom pwonye, lok kom yotokom, kacel ki lok kom dongo lobo. Yes. With the background ma en otitowa, en tye ki ngec muromo ma kwako lok kom pwonye, pien obedo ka tiyo ki NGOs mapat pat. Honourable, wa ka lok lok me pwonye kombeddi. Um, Gitye ka waco ni lutino anyira mapol gitye ka weko kwan ki i Sure West. Pingo ma lutino eni gitye ka weko kwan? Mono pud nyo pe iwaco kit ma pingo ma lutino anyira tye ka weko kwan? Lok me kwan i Sure West tye nining if you are to gauge calo latela? Dennis, an apwoyo lapeny eno-ni. Eno lapeny maber. I kare ma wan abedo ka wot i kin paco i Cua West kun acito anyuto nenona bot dano ma leb munu lwongo ni consultation ni, jami mapol abedo ka ngino ne ma lubbe ki lok me kwan. Peko madit lok me kwan en aye me acel neno pa dano dong like gen i kom kwan i Uganda tutwalle i Uganda ki i Cua West dong obedo dong peke pien Ka in icito i kin gang ineno kit ma dano tye ka lanye kwede pien tic pe-ni, miyo weko wa ngat mo cwinye me maro kwan bene dong doko pe. Me aryo, can. An can eni pe tye ka bino bene dok ni can ma dok can ma mere calo mogo ma bino ma nongo lacwec gwoko oro i kom dano-ni. Can me wic. The mindset change is the major cost of all these things. Ki dong me adekke, Ngat mo dok ma dok bino tutwal wek ojung gukony kor gamente ma Kitgum wek gukel neno manyen wek dano ocak maro kwan onongo obedo pe tutwal. Pe atye ka blaming tela pa ngat mo. Ki dong en jo ma myero gukwan ni bene gideg kwan adega. So factors aye pol. Mukene bene tye ni ka in ineno ka mukene within Chua West amiyi calo village mo ma kilwongo ni Anyuka Lagwal, Lagwal tye i kin Okidi ki Tumangu gitye i dyere kuca i cula. Wa kit ot kwan mo keken pe iye. Pii pa ger ca in wa ibedo kitgum. Pa ger en orumo cwa westo. Lutino ma tung lagwal pe romo ngolo pii me bino tung okidi ka kwan pe pe romo dok kwe tum angur pien bor. So those other factors eko ni dwong ineno we. Ki dong bene ingeyo pe yot twatwal bene ki inen dong ngat mo ma pe neno kwan ni gin ma pire tek. So, no honorable, ango ma myero gitim? Me acel, kobedo ca ma an aloko ni, community ma nongo gang kwangi pol, gang kwan bor ki lutino itgi ni, calo abimiyi labol maromo adek dong. Acako ku Kampala Anyuka tye iyo Amida West sub county. Abedo ka lok kedgi kun akelo community kacel, atitigi ni pingo lutino pe ka cito i gang kwan, kit ma dong gang kwan bor ni watimo ngo? Ada muzee mo acel ma tye retired onongo obedo yam lapwony dini ominiwa ngome kacel i itwa wan community me Amida West. I kare ma omiyo ngom, kombeddi can dong watye i process me timo ngo? Me keto waraga me ngom enoni. Nenona tye pien ayubo malls. I mwaka eni wabicako goyo matafali kacel ki community wek waged gang kwan. Wacako kong ki nursery ineno we. Yako dong wamedde gradually paka lutino kwano. Mono mini kwe anyuka Kampala. But there's community mo ma tye iye Lalano. Kilwongo ni Jang Yat. Gin gucako no initiative ma meggi ocon. Gin ma dong atimo acito akonyo korgi i kome can ma an aloke ni watyeko yubo community school ki community kacel kedgi. Ma an dong atute acito ayenyo text book mogo kodi books egi ma kibedo apoko ni kare covid ma nongo private school pe ginongo pa gamente keken ni. So an acito ki diro me lobbying a caka ma mega acito agamo books egi onongo apoko i community school eni. Community school acel dok tye kilwongo ni Pagwar i Kitgum Matidi Town Council. Weng bene akonyo korgi kombeddi ca ni NGOs moni bene okonyogi so far so good gang kwan tye ka dongo eventually. So lokki weng tye NGO tye ka konyo, in itye ka konyo, gamente tye ka kwene? Gamente bene bino because gamente pe romo bino ka konyo community school myero kong community school ocaki, pol gang kwan ocake ni weng ocake komo. Apart from the community school, school pa gamente kono tye ka Cukul pa gamente kombeddi cani gin gitye ka timone ento neno wa tye ka lokone o. An macalo adum kombeddi cani abino ki neno mapat. Gipe tye ka timo maber me acel kec tye ka neko lutino i gang kwan pien giwoto distance mabor iniang ki dong pwonye madit en aye somehow lupwonye they are not motivated. Pingo ma they are not motivated? Mono ca okene dong bene negligence pien ki in dong icoyo i signing karataco you commit yourself ni dong abitiyo tic pa gamente kit ka dong cen ni ononok ki dong pe icito ka reporting i gang tic myero icit i gang tic so an macalo adummi next year lok me kec school weng obicako school school farming project ma an aye initiating pira kena kena. Yang con obedo tye, ngo mutimme along the way? En Pien i eno kare ma bedo ma bedo ka kwano pa Jemo Army i P1, P2 gibedo ka cikowa me cito ki kweri Yeah. and wabedo ki school garden. Kilwongo ni community work no. Eh, yes, community work. And ka Yeah. tam bino ka tum kuman calo ceng abic ma tye ka bino ni, eh, inongo ni Wabango gwana. Ma wabango Layata. gwana, eh, iworo ki odii, Yes. layata nongo tye, gwana Yes. bedo tye. That's So what happened to that? Along Lweny dong aye obalo gin enoni. I kare ma lweny dong ocito, ingeyo jami ka obino orocce, odwokone cen bene tek. Okay. But it's a process. Okay. An abidwogo adwoko gin enoni cen. Ki dong watamo ni lutino dong teko oo i P5, myero weng gucak bedo i school. So let's gauge uh, completion rate pa lutino ma gitye ka tyeko senior angwen kacel ki senior abicel tye nining? Nok. And how are they being supported? Jo manok ma tye ka tyekone ni? Dong nongo mono lubo ka ma lanyodo ka ma ngat ot household ma latin ca a ki iye. But an pira kena kena at this time an dong kimiya kero dong ni abed latela me Chwawesa. Alimo gang kwan gang pwonye mapol. So i kine kine tye ni lutino mogo ma gwok a ma i ot ma nongo cene gi ni onok-ki. Watye ka kati ki project ni ki wanongo poto i school. Gin giromo cako cito ka puro pur, en cam ma gupuro dong gicato i cukul, ki ki cukul owilo, gin dong gikwano wek dok me lokke cukul fees pe oyelgi tutwal. Wa an eni akwano i yo matek adada, ki kombeddi can pe atye member of parliament. So ngat moni tye ka ngat moni tye ka penyo kutiko ni ni lutela ma gin gubino ma nongo pwod pe in ibino gin weng gubedo ka loko calo kit ma iloko kwede ma mit maber plan weng tye maber ento they failed even to implement their own plan in kono? Mega wa yam ma acako cungo ma ber atye ka timo consultation I've never failed any of my program. Koni ngat ma tye ka nenowa ki cwa Jo bipenya pien me acel ma acako titogi con ca awacci Luwuk cwayo wes weng myero obed ka mato pii maleng. Kombeddi gitye ka mato? Dano tye ka mato pol pii maleng. Tangi en an acako timo consultation lutangi cok ma romo miya angwen kulu weng oto oballe o. But abino ki wi caa ni ingeyo ki icito ilok ki dano ma kilwongo ni community engagement ni gititi peko gi oya. Pe ni peko weng myero ci ya ka maleng. Tye peki mukene ki ni clustering iketo gi i dul ki dul mogo tye ma wan An macalo latela kacel ki community ma mega ni wayubo for example en kodi pii ma iwinyo atye ka waco ni tutwalle wabedo ka targeting pii macok ki gang kwan mogo inongo pipes angwen oballe an awaco ki community wuyeny aryo why am doing that pien wek an ayub gi that sustainability Pe obedo me bito kwir. Pe obedo me bito kwir ba atye ka medde ki ameda i cawa ni na an ayubo pii miya angwen ma nongo pud atye bene ka timo consultation ento dong kit ka na apot nongo dok Acito agonyo pii ni no. Jo mukene ogonyo ba. Maybe waneno. Nongo dong cwiny me wat pe i cwinygi. Nongo tela ni pe dok pe tye tela ma kwiri. Eh. So pe wek kong dok wiya aa ki lok me school, wek atitti factors mukene. Yes. Anongo bene ni lutino revision pe romo gi tutwal. I've tried some approach which was very radical, rac adada bene. Abedo ka ciko question papers ma nongo agamo ki UNEB. Atemo i site me Greater Kitgum matidi, four sub county ca. Atero ki question papers, kitimo revision, lupwonye timo correction, kumo lutino at least pol lutino gunongo second grade. Ka ma bene lutino wa yam pe gunongo wa second grade. Ka atamo ni i anyim ma bene abitimone ni, Abiwilo photocopier machine madit acel then I will abino bot school mogo ma atimo maber mogo tye gulu kene ni atere kong gulok ki lupwonye ni aloka gutit ngo ma gitimo i school weko lutino gitimo peny maber. Dwony ni lok kom pwonye tye responsibility pa stakeholders who is sleeping on his job? Both, all of us. Waromo coyo gi nining? En dong myero lutela macalo wan ki ma wangwa twolo dong watute me balancing jami eno pien dok mutime marac cocoke en aye tye kit moro kenyo ludite me local government pe gu interpreting pen cik moni maber tutwal. Mene ni kikome? Article 38, 30 to 38 kun waco ni gamente pen cik me Uganda pe ye ni lutino ocul school fees. Yes, that was true. Ento PTA, PTA pat ki school fees tuition gi ni. Okay. Omiyo weko this time around performance bene roko be bale mete to. Because of? The PTA ma ki scrubbing o. Lunyodo pe oniang maber, lunyodo oteko jemo. Ladit lobo owaco en dong. Ladit lobo owaco. Ladit lobo, gin ma ladit lobo waco ni school fees. It's not PTA. But i level wa me kit me cwa West can wangeyo dong en weng dong school fees. Ah, ngat atye ka culo school fees i Uganda pe. Cik be pe ye. Wan be ka anongo ni ipenyo school fees bot lutino adaa okedi. Okay. But PTA is the arrangement between parents and teachers. Arrangement. Yes. Le mono en arrangement winye. Winye. Kitimo ki mo ki kineno gap moni tye. Okay. Calo man adong atye ka lok ni myero wacak school feeding program. School fees dong pe kiculo. Ke dong pe waketo winye me an can wek cene mo kikel. School feeding ne time Okay. pe time. Ki dong bene myero inge ni gap tye i Uganda ni lupwonye nok. Kita lupwonye nokke, watye ka tic ki cene PTA me hiring lupwonye mukene. In wa yam pe iwinyo mubedo akwana ni lupwonye mukene cene PTA kiculo gi kede. Nongo pud pe ki confirming gin i government structure payroll. So en cene PTA ni konyo. Now there's a ratio in education standard. Lapwony acel myero opwony lutino i wel moni. In dong UPC, UPE dong pongo ka weng. Calo in Dennis dong itye ka pwonyo lutino from P1 to P7. You are not robot. So it will affect. Don't you think that this is a, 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 a big uh, issue that need to be addressed? by introducing policy in place and seeing that the policy works. That's why gin eni. Local Government Act. Act. Ma tye, pingo pe gitye ka implementing? No. In all the district in record, induction pe kitimo. Gopa? Pe gopa. So until when of lately I had to spend my own money to make copies of this book ate i Kitgum district. So lutela tye ka telo tela ma labongo buk Gin mo onongo pe do. Gin mo pe because unless you avail them, mi tong ki dano yaka dong ocit ka wot odwar. Un pe wucito ka dwar ki cuburia ma kun nongo wa tong pe, gin onongo dong wukayo lee ni akaya bo. Wawek eno ni, lutino anyira gitye ka waco mapol, tye ka yac con, gitye ka weko kwan. Pingo ma lutino anyira gitye ka weko kwan con? Man what strategy do you have to see that these girls continue to stay in school? Well, gin ma tye en aye, myero dano onge ber pa gin moni kong yaka giketo cwinygi iye. So pol pa anyira pe gingeyo ber pa kwan? Ber pa, yes, pien pressure dit tutwal i kin gang kun. Role model nok. Huh? Role model nok. Role models ginok, ngat mo loko lok ka kwan ma konyo wek dano bene onge ni ber pa kwan be peke. And jo okwano Lok ma bino i komgi lok akwo keken. Kono dano tye ka bedo nining? Kwo tek, kwo tek do. So obedo obedo ticci ki ticca, ticwa wan igino weng me weko kong dano onge ber pa kwan. Myero dano bene onge ni ngat okwano pi lakwo. Ineno? Itye ka neno Wan Luo TV, Rupiny Tin Program. I studio atye ki Honorable Ladit uh, Oryema Simon Peter. Adom. En tye lamemba me palament pi Chua West i distrik me Kitgum. Watye ka boko lok kwede, wacako ki lok kom kwan, wamito wanen lok kom dongo lobo, gin ma pire tek. Ka kwan tye kumeno, kit ma en owacciwa kwede ni, ka dongo lobo kono, pien giwaco ni kwan woto ki dongo lobo. Nyuto ni dong lok me dongo lobo dong ki tittiwa ango ma nen ki i Chua West i tenge me dongo lobo ma ngat moni romo waco ni bedo ki wur ni eh, man eni kare tye ka timme i Chua West, kare Chua West tye ka dongo kuman, ango ma nyuto? Kong mo ka ba penya dwoki cen kong wek kiwa i dongo lobo nongo gin ango? Acel kwan eno dong. Eh, ki dong tye kumo dong ki ber. Um, yeah, ka acel kwan ki dong dongo lobo is a process dong. It's a process. Yes, so dong wabicako doco litit myero ka tute matek ka yub kwan aye obedo ka tic maber. So strategy number one. Strategy number one. Strategy number aryo? Strategy number aryo ene Capacity building pa lutela kong from grass root up to the district or me MP level. Tela tye magoro i Chua West. Tela tye magoro. I Kitgum lung. I Kitgum lung. Inongo ngat mo ocito ocung me bedo LC1 ento pe ngeyo ticce. Dong nga ma tye ka telo nga? Teko ki lacwec. Ingeyo lacwec tye ki kit teko ni mo kit wa lagore ne onywal we. No. Iwaco strategy namba aryo tye tela. Yubo mindset pa lutela. Me adek. Me adek en aye dong stakeholders engagement. Jo mogo ma gitye ki miti me konyo dano myero gubin. Ki dong me angwen advocates ma dong en tic pa dong bino iye ni. Myero acit alweny matek wek dongo lobo dong obin i Chua West. Ilwenyo matek i kom ango? Well, ingeyo kit ma naka iwinyo awaco ni Dennis, an approach ma mega cake ki piny. Pe ki malo. Pe ki malo, acako ki piny adok kwede malo. Yaka adwogo kwede malo, aa ki malo adwogo kwede piny. Wot pa go. Yes. Okay. So, ki piny-nyi en aye kong myero ka alok neno pa lutela. LC1 abi training gin weng. Wek gunge kong pen cike gire gin ango. Ka amini gin especially like this time ma dong nongo financial circle cakke ni. Ingeyo mo ke wek adwok wi kit kit atye ka nyweno lok ata. Pe itye ka nyweno lok ata, itye ka tito lok. Yes. Lok me budget ma ineno jwi ki kate ke i kololo ni. Ki imposing i kom dano. Kun giwaco budget a cako ki piny i village level. Ma pe ki o. Nga gi ma dong kati ki bajette kong? Bajet lukwan do. Gi lukwoni. En tye kumo. Bajet myero ocakke ki piny. An megwa me cwayo west i kine ma wan nongo wao i parliament ma kicako drafting budget nongo an agango mega ki piny wek ange ada ni ada ki wamito gang kwan abic nongo miti gang kwan abic ki wamito odi yat aboro nongo miti ot yat aboro. Pe kitamo atama. So icikke pe me approving budget mo keken ka pud dano ka pud lucua West pe gumiyo They should tam ma own megi. it. Okay. So jo mubedo approving budget gibedo approving budget ma megi. Illusion, imagination, bedo wai ki wai go woo, go cal, imagination, latin mo bi ki wai imagination, latin okwano karatac kurudu kalo kiti ko owaco ki lapwony ni dong atyeko goco. Lapwony openye ni pingo ni dyewor pe nen atyeko imagination no but the thing is uh, grassroot approach me tela is very key. Okay. An abidok cen i Chwa West abicako pwonyo lutino LC1 ki executive ma megi weng wek gunge yaka wakobo LC2 myero me gunge lok ka ngom keken. For example, yes ngom pien tye gin matek en enoni. Kadi bed Chwa West alaro ngom bene tye. Chwa West laro ngom tye ya kodi gine pe pe rwenye pe romo juko lar i kin dano. Strategy mukene? Uh, strategy namba adek en aye awacci ni Namba angwen no. namba angwen no dong awacci jo ma tye ki cwiny me kelo dongo lobo Yes. dong gi ajologi nongo kong ma pud pe ikelo dano nongo ka i preparing the environment ma jo moni bino ka tic iye ni ka ma gitye abic tye ka tic iye ni LC mo LC1 mo ngeyo ticgi executive ma megi ngeyo ticgi council adek ma ma a ki from different parishes ngeyo ticgi ki LC3 chairperson ngeyo ticce council abic ngeyo ticce Paka dong kubbe bino wa i kom adom ki i palament. Ka watimo gin enoni weng, I believe kit ki wakelo nyig pul acel wang wapoko iye wapito i ngom. Iloko kom pul, Acua West tye kabedo ma ceko cam macalo pul, kabir, wiya po maber, Yes, gwana. gwana, Anywagi. anywagi, Ki sunflowers. Yes, lupu gitye ka nongo lim nining ni a ki kom pur enoni? Peko ma tye en aye Chwawas onongo obedo area ma onongo gubedo ka dongo mere o calo dyang ma yibe pe. Yes. Koni to lucwawas koni wai in to iyero gi ayera. Ku gin gingeyo ni an aloko ada i loka komo. Ngeyo dyang ma yibe pe myero dong oci odony i kin ma yibgi tye wek go lwange ki i komgi. So pol kare gubedo ka rwakke i kom en jo okene dong yibgi tye yaka kigoyo lwangi ki i komwa. Now that ma an dong atye ki diro me ryemo lwangi kedgi kacel-li, thing will be fine. Okay. Yes, pien ineno Dennis, ber tutwal ni latela myero pe okwan can ki i buk. Myero Ko okat akata ki kat ki iye. iye. Bil can kong. Ko bil can. Yes. But can ma dong okwano ki i buk mere dong for theory telane pe konyo tutwal. Lok me pur kombeddi cawa ni is a different thing. That's what I have to tell you. Kombeddi ni an awoto wor wor pien lawor wacito loka kodi moni kit gum kunu. Opoko kodi. Kodi dong mo nonge dong nongo en munonge eno. Ingeyo ki inyen calo wan gini you have to be very angry. Lakec wanga kwar marac ki dong odok. Jo murine igi odeng. Ee, jo arini. Yako pud okelo kelo yweyo piny arac. Ee, an kome cane. Gin mo keken kite nyig buk acel keken tek atere i Chwa West yomo cwinya. Okay. Ma pe abiye kato ki i cing lucwa West. Kite dong titidi ni Wek dong akwany atir, so wanongo kodi. Waromo medo kero pa lupu nining? En kero pa lupu. Icako ki poko kodi. Yes. An laceng ca ma abedo ka wot-ti, awaci ku gin me acel myero kinong kweri. Gamente okelo kwede kipoko kweri-o. Kodi lawor diki nongo kicako pokone pien watye ka planning kipok nini. Wanongo kodi anywagi ma tye i sub county. Wun ma wutye ka winyo ma waa i Chua West, anywagi wu tye i sub counties wu weng mapat pat. Assorted kodi kitye ka neno kit ma myero ki portioning kwede, kit ma myero kipok kwede tin adika adika ni weng kibikwanyo kitero i sub county mapatpat but kodi ca ma dong odongi calo sunflower, soya bean, ful, what else those other one wabimine i group. In bene iye ni kweri ryemo can? Aye ni kweri ryemo can ento level-le lapiny tutwal. Adek kweri marac. In bene kara oli? Adek ya. Ki dong Ka dong in dong ideg calo latela, ka dong ngat me te dero can-ni kono myero omak En kweri iwinyo pingo? atye ka wacone ni adek-ki nenona dong tye anyim. Kono wupoko kwer pud apoka Wapoko kweri do. Konyo kubed cani ya. Ento i anyim nong pe wumito Pe kwer. wamito. Nongo mito ngo? Dongo lobo tye ka bino ko. Ki dong Uganda keni yubo wa muduku wa wa mamba gini ki dong tractor pe kono dong wacak ba yubo ne ki Uganda wek acak poko ki dano i kin gang but however putting that aside dano an atye ka keto gi i dul. Okay, groups mapat. Dano gitye i dul kelo dongo lobo ma ipenyo pire ni yot tutwal. Okay. Pien gikelo gikelo neno gi lek gi acel. Lek ma tye acel keken gwoko ne yot adada. Okay. Ento ma dong oketo dong kit a dum myero ogwok kede pe yot. And amito jo ma gitye ka winyowa ma gitye ka nenowa kombeddi can ma gia ki i Chua West myero aniang gi o bene. Latuk ko oo ki i dan ot-ti, in ye iyweyo itero woko. Ngat okene ku go. Ngat okene ku. Ipo wiya lok kom latuk. Latuk en aye in alur ma itye ka niwinjowa, latuk en aye yiro ot ma nongo omakre i kom ilwongo minza i dog alur. Ca mukene ka itye ki gilwongo tong jok. Yes. Ka omako cingi myero Girujo gikak, iye. girujo iye. Yat madwong. Ok. Waci waywe manok. Ka wadugo tap, lok me pyelo cet ata. Ata ma nino ogik i komwa i pyerabongwen aboro me mwaka alip 2002. Pingo i mwaka 2026 dano me Cua West pwod gitye ka pyelo i lum? Wadugo waloko koni. Itye ka neno Wan Luo TV, Ruu Piny Tyen Program. Wacito waywe manok ka wabedo i kare me dugo. Pula lapiny twatwal. Adek kweri marac. In bene kare oli. Adek ya. Ki dong Ka dong in ideg cal latela, ka dong ngat me te dero cani kono myero omak En kwede iwinyo pingo? atye ka wacone ni adek-ki neno na dong tye anyim. Kun wupoko kwer pud apoka Wapoko kweri do, konyo kubed cani ya. Ento i anyim nong pe wumito Pe kwer. wamito. Nong wumito ngo? Dongo lobo tye ka bino ko. Ki dong Uganda keni yubo wa muduku wa wa mamba gini ki dong tractor pe kono dong wacak ba yubo ne ki Uganda wek acak poko ki dano i kin gang but however putting that aside dano an atye ka keto gi i dul Okay, groups mapat dano gitye i dul kelo dongo lobo ma ipenyo pire ni yot tutwal Okay. pien gikelo gikelo neno gi lek gi acel lek ma tye acel keken gwoko ne yot adada Okay. ento ma dong oketo dong Kit a dum myero ogwok kede pe yot. And amito jo ma gitye ka winyowa, ma gitye ka nenowa kombeddi can ma gia ki i Chua West, myero aniang gi o bene. Latuk ko oo ki i dan ot-ti, in ye iyweyo itero woko. Ngat okene ku go. Ngat okene ku. Ipo wiya lok kom latuk. Latuk en aye in alur ma itye ka niwinjowa, latuk en aye yiro ot ma nongo omakre i kom ilwongo minza i dog alur. Ca mukene ka itye ki gilwongo tong jok ka omako cingi myero gikak giruc iye. Yat madwong. Ok. Waci waywe manok ka wadugo tap lok me pyelo cet ata. Ata ma nino ogik i komwa i 98 me mwaka 2002. Pingo i mwaka 2026 dano me Cua West pwod gitye ka pyelo i lum? Wadugo waloko koni. Itye ka neno Wan Luo TV, Ruu Piny Tyen Program. Wacito waywe manok ka wabedo i kare me duga. Atye ki Honorable Oryema Simon Peter Adum, lamem me Parliament pi Cua West, Kitgum District. Ok. Pwod opyelo i lum. Ah ah. At least that one wape iye. No, that is very bad. Koni in be pyera dek acel dong iporo tap ci but pe atye ka lego ni myero ipore. An pe awiporo yeah. So lutela mapol gitye ka kwano can akwana. Yelo ata. So, lapeny mukene ma tye ka penyo, tye lapeny atye ai bot producer. Eh? Okay. Yeah. Yeah, just to guide us. Lukwano kenyo gume. Ah, par par be. Den den lo den lo kane lukwano gudoko lukwori bene myero obole ni yamo. Nongo lutino cako maro kwan nining ma gitye ka neno lukwano tye lukwo. Kwo keken. Tye atele for that selfish interest. So we shall hit on the road briefly eh? Okay. before crossing on the hill No of health. problem. Yeah. That is very Feeder good. roads and the Yeah, road it is connection to terrible, the main. especially like I will keep relating them to the education. We have done several seed school, but you pay almost five parishes is cut off like from the Yamu sub county. But quantity you lick a Ot kwa kiwinye mego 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 iwiny lok honorable ne ne ot kwan tye ento olika aye tye ka tero ot kwan. It's very true. Seed school kiyubo ento olika olika aye tye ka kwan. Olika aye tye ka kwan. By the way, honorable omiyo exactly exactly the mental picture ma an ma an angeyo about Chua West nyo pa Jimo. Eh? 1998 cani. realistic perspective of a whole conversation of what is supposed to be. En neno. Do you- Yeah, tong wiye wiye. Yeah, I will open the line. Ikaw piero ang'wen. Yes. Chen we can come back. Honorable omiyo en tap ngo ma an adongo aneno ki pa Jimu. That is the exact life. Okay, we are coming back. Okay, okay, sorry. Let me just continue. Okay, okay. We are coming back. Thank you. Afwa matek Oringi Dennis Otienya, i studio atye ki Honorable Oryema Simon Peter Adum, lamemba me Parliament pi Sure West. En tye kwede i studio kany, watye ka boko lok ma pe gitego uh, kit me dongo ma megwa i kabedo ma watye ka bedo iye. Ento focus mwa tye i Kitgum District i Sure West uh, County. Um, Honorable, um, wanen lok ayo. Kombeddi Koko tye matek i kin piny, yo tye marac, ento pe awinyo ki i Kitgum i Sure West koko ma kwako lok kom yo. Ki tito wa, yo bot nen ber ba bilion acel acel moni ma gavment tye ka cwalo i district mapat pat ma district me Kitgum bene tye i kine nen ka pe gitye ka tiyo ki cene maber i tenge ma tung boti i Sure West kuca. Apwoyo ni matek ladit Dennis. Me doko lok me yo, feeder roads tye marac. Feeder road tye marac. By the way, Naka ni pe bene atyeko lok mapol tutwal. An nyinga an an Adomi in history Chwa West Chwa West obedo i cing opposition for the last 25 years. Oh yeah. So ka dong nongo jwi koko tye ni dongo lobo pe cito kunu pien opposition aye tye kunu gamente dong ocwalo gamente lawotgi en dong amito neno ni dong dongo lobo ca obed tye yo peke Kitgum Chwa West especially. Kit ma iwinyo nakanaka acako ki waco ne kong ni there are several villages ma ingeyo pekona madit loyo ka awaco pekona bene atye lokke dong an atye lawang cwa west ya pekona madit loyo en aye pa ger kulu pa ger ca onongo orumo cwa west kiti village anyuka ca gin lagwal ma iwinyo awaci ni lutino ca gin mo pe crossway pe Wagedo cukul, Seed Secondary School calo Layamo Sub County, parish maromo adek, parishes maromo adek ke pii opong lutino pe romo ngolo kur pii me cito ka kwan i seed ca. Iwinyo lutino dong kobedo ceng acel odi kwan ca pole dong olike nongo tye ka tuk iye pien lutino kwan pe do yo pe tutwal i wi kulu aye dong tye ka dine matek i Chwa West. Ento pe gin anyen do. Pingo tye ka medde kumeno ma kun kong wubedo ki lutela? Man lutela bene tye i district me Kitgum. Yes, ingeyo ka inen dong kalang dong madit-ti kinguk nyonone kineko, lutino igi dong ludwar matitidi nongo gilak me ata, ee gilak ata pe gimito pe gingeyo gin ma gimito timone bedo wai ki icito ka koko lyel pa ngat ma pe ingeyo tutwal. Eh, nongo dong in dong itimo pien ni dano myero gukoki. The thing is, uh, pire tek tutwal ni bed ki dano gang. Pire tek tutwal ni myero ibed ki gin mo ma nongo ocwali wek ibed icito ka tela-ni. An pe amaro keto cwinya i lok atela pa jo okato angec ladit Dennis. Pien mogo nongo dong en kite dong in ineno kwede en onongo level onongo dong eno. En omiyo oweko tela ki leo ni. Wek ngat anyen dok obin ki neno manyen, gin anyen obin ki neno manyen. Kobed an diki pien pud wacako bene tic acaka. Yes. But lekka tye en aye dwe mukato angec acako mobilizing community. Wi po ma yam wadongo yo kin gang onongo kipuro Yes, wacako layabo sub county and wun jo layam apwoyo matek winyo loka ma wacako tic ene odong. So en wabicako kupone in all the sub counties aboro me Chwa West myero acak tute wek wacak pur pur ene wan i komwa. Okay. Ki dong ma dong tekke calo wi bridge gi ngo gi ee dong an aye dong myero acak bino ka timo caka kun a pushing pire. Amyero awacci i gamente wa eni Ada, myero in latela moni ma itelo lwakki bed ngat ma lakica. An pire tek ni LC one ni, LC three ni, councilor ni wubedo kacel wek wunen peko ma diyowu uniformly. Okay. Ma an ma myero aciki boti wa bot luwinywa kome ca ni ki ki mwaka abic eni Aa, co wec wang ocako nongo kit first grade apar. Okay. Yowa bene pole wang onongo kiyubo kong. Okay. Pien an laginge, ki dong pol kare bene pe amaro koko koko keken. Amaro keto jamina i tic. Okay. Bedo lik tutwal. Ingeyo leb Acholi kitye ka loko leb Acholi me ada, winyo calo ngat ma tye ka loko lok me jok onyo lebe bit. Lik tutwal ki inen in ilwongo ngat okene aye obino ogwad ngeyi, I mean adegi ni ki tye ka ilo i Acholi cik pe ye. An abipwonyo jona me ngwinye keken-gi. Pien gikomi yelo in ingeyo latin cime ma itiyo kwede. Exact thing ma an mito awek jona ni gunge kit me ngwinye ni. Alright. In lanenwa ma itye ka neno wa i kudiko pi nino matin, atye ki Honourable Oryema Simon Peter Adum, lamem me Parliament pi Chua West i Kitgum District. Line wa tye twolo, itye ki lapeny mo imito Honourable ogam, line wa tye twolo, jero abiro, abongwen aryo, angwen abongwen, jero acel, acel, acel. Line ne tye i screen ma megi eno ni, iromo goyo ne kombeddi, abibedo i kare me tingo. Nongo watye ka kuro cim ma megi, Honourable, wanen lok kom lengo kacel ki yoro kom. Yoro kom wan pi kobed cani, yoro kom tye ma pe ber tutwal i Chua West because Atye ki health center threes ma romo abic but pe angeyo policy ango ma ngat moni oketo aweng odi yat aye weng gipe ki children wards. Ka lutino gitwo ki kwena? Lapeny madit ma dong myero kipeny wiwa eno. Acako initiative. Mwaka manyen wabicako goyo matafali village ki village. Wabicako geto wall me wards pa lutino on all the health centers. Dong ka oo i level me cement gi wa share the responsibility of course. But dong an abiyenyo ki waguru pol wic. But that should be the responsibility pa gamente I'm a ma in bene government. itye gina, ma ma in Yes. bene itye la member ne ni. Eh, an a government. En wa community can gin be gamente ya. Ka dong cene ma gamente cwalo myero giti kwede me yubo Ki odi dong yat ko. ba ki in imito dongo lobo yeny dongo lobo in ikomi. Pe Nongo i yubo ka ma gamente. level oo iye. Wa northern gin eni gin gin uh, Korea, I mean Korea mean South Korea. South and northern me ma gin king aye loyo gini. Mm, I, I, I think that is, uh, it is north. North. South gudongo lobogi kekengi. Ngat man cito i matafali ngat 2006 no jo an pud Uganda loyogi o. Ki nino gi pe loyowa. An abitute cwa wes wang obedo the best. Ki gak me ka kok i gamente gamente ko in be gamente. Pud atito atita naka nene angec ni latuk oti ba iywe iter woko ya. Mm. Pe ngat okene. Pe ngat okene. Medde ki goyo cim, lain wa tye twolo, aneno ngat mo tye ka, dano tye ka beeping, ento pe beeping wan, go direct, wabibedo kare me tingo cim ma megi, uh, wawinyo ki boti bene nongo watye ka medde ki Honorable uh, Oryema uh, Simon Peter uh, Adom ma en tye i studio kany. Uh, Honorable, gitye ka, uh, report tye ka nyuto ni lok kom uh, cet ma kipyelo woko pud tye matek tung Chua West. Pingo? Lok eno ni ada ne nok tutwal. Okay. So dano weng tye ki coron? Pol dano tye ki coron and amito apwo lutic pa ga local government ka weng ma atye ka wot iye anongo gitye ka enforcing health. Okay. Hygiene ene. Watye ki ngat ma i line kany, wawiny ki bote. Wan Luo TV, hello. Hello, Wan Luo TV. Yes, I'm getting you. Watye ka lok ki nga ki kwene? Uh, Lok Okeo Bernami, I'm in Sotera district. Yes. Yeah, I wanted to get to Honorable some of the statement. Yes, medwoni. Ka iromo lok leb Acholi, lok leb Acholi. Yeah, this is Geoba from Sotera district. Yes. Let me get Sotera district. I wanted to ask uh, Honorable. Atamo ni ber ki Honorable to engage government. Ati waci ber ki Honorable to engage government in some of other activities i community calo gero school ki gero ward pa lutino ot yat health center 3. Health center 3 bedo ot yat pa government ke tye in certain community or in certain sub county. Omyero en ocit i parliament engaging ki government ndan keto community omako ka timo tic mo mumyero okeli ki camo calo pur gi. Now in icikero community gucer ka ci ka go matafali kun nongo myero gucit ka puro pur gumak kwer gucit gupur pur wek gunong kede camo. So an atamo ni nongo myero en ocit i parliament wek o engaging government guger ot wards ki lutino in all those health center 3 because it is belong to government. Okay. That is my point. Wafoyo. En ogoyo ki kwer. Igoyo ki shotera? Oh, en ogoyo ki shotera. Wapwo matek, uh, tama honorable bibedo i kare me gamo in uh, i lok eno ni. Yes, concern tye ni pingo itye ka engaging community myero gin gugo matafali ma kun kono it is a responsibility pa gamente me neno ni uh, health center 3 tye, uh, health center 4 tye, uh, general hospital tye, uh, ma kun ca ma nongo myero lukin gang guti kwede me go matafali myero gin gubed i poto me neno ni gin gufu, gin gufuro fu kara gin guryem ki can ma tye i komgi. Ya pwoyo matek omera ma ogoyo cim ki cotara ne. Neno ma megwa pe neno me dino ngatto mo. Okay. Obedo initiative ma megwa kacel ki community wa. Okay. And community be oye? Community gitye ka ye. Okay. Ba icwale ka waco ni naka ni iwaco lok ka open defecation ni Yes. dano konye woko ni. I kare ma abedo ka timo consultation i Pajimo Primary School ka ma ikwano iye Ka ma akwano iye ni kikome. Nongo lutino anyira truly gi sharing coron ki lutino awobe. An tye ka time i school eno ni. Agiko agiko an ikoma en pud omera en me catara goyo cibi en myero onge ni pressure tek woko kuca ma konye pe. En agamente bino ba nongo dong ka icako ya ki in bene ineno i story me bible mo keken pe tye gin mo keken ma Lubanga omiyo ma ocako from zero jami weng nongo kong in icako Ki ineno lok kom ladako to ca, mego to ca, onongo dong odong ki camme dong agulu acel keken. Ma olego lacwec ni, Wora, Aba, ki dong pe imedda dong gin mo ba, gwok lutino kica dong obingaya. Ki otumeto medo cam ki mego-ni. That's the thing I'm trying to do. So ma pa Jimo Primary School ca-ni, An acito wabedo piny kacel ki lunyodo. Obedo yub mo ma kilwongo me calo welo me awara. Kikelo concern eno. Ka atitigi ni wan lunyodo watye kany alip acel ki 500, pingo pe wun wukella matafali abiro abiro abiro? Lunyodo guweko lutino okel matafali abiro abiro. An ayenyo cementi, guyenyo kweyo, guyenyo got. Kubed can coron tye ladog abiro. Is that bad? Kini wapeny ladit ogoyo cime. Okay. Kini dong wakur kong financial year. Kong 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 tumo ka obed akere. Well, cabit okate an abedo i gov- parliament. Eyo. Are raising this same concern. As we wait for government thing, dong icako ya. Okay. It is very easy ki in icako me pushing dong. Wamako wa calo you cannot, you cannot expose government ka pe icako gin moni. Okay. Lain ma pwod tye twolo, waromo winyo ki boti, jero abiro, abongwen aryo, angwen, abongwen, jero, acel, acel, acel. Eno ni lain miromo tiyo kwede kombeddi. Itye ki lapeny, itye ki lok mo, imito wacone i kodiko ni, imito nyo imito clarification i lok mo ki bot Honorable, lain tye twolo. En tye i studio botwa kany. Yes, wamedde i lok kom yoro kom, iwaco ni health centers, Yes, wabi- peke ki children's ward. Yes, gipe kwede. Calo in Kitgum Matidi Town Council, en lok pa ger acel-lo. Mege dong woto ki i kom yat Oh, sorry. me ngolo pii for me cito for antenatal. Lokki ka itye ka loko winye calo dano me Cua West pe gitye i Uganda. Gin calo ni watye i tenge me Sudan. Eno be pud tye kombeddi i Uganda. Wa diki ma diki ma ka aduga abicel-li wa cal ma kimako ma mege tye ka lwette ki kom yat. Dong warwenyo so far mege maromo abic. And gin eni tye ka timme. I'm not saying this koni So gitye ka kato pii ki lako go? Ingeyo teko ki lacwec tye. Yen madit opoto oriyo i pii-ni, en yen onongo gingolo ki kicaka kilwongo ni wi okit. Watye ki ngat ma i line. Wan Luo TV, hello. Hello, Wan Luo TV. Hello. Hello. Watye alok ki nga ki kwene? Wafoyo. Wafoyo bene. Kedwok kedwok dwon TV ni. Loko loko be ero yo meno ma cito ki lagor kuca ni ne pe kakare. Mm. Atye maber. Kedwok dwon TV ni. Eh, hello. Mm. Watye ka lok ki Lubanga kene ki Kona Mission. Yes, Lubanga kene Kona Mission. Watye ka winye dwok dwon TV ni piny. Eh, pud pe kiyubo maber. Adom ki tamo nining? Yo mene ni? Rubanga kene ki kona mission. Rubanga kene romo go dok cimo dojo. Wan yo mo pe yo maber. Yes. Uh, ka igono wa cim timo wa kica, dwok dwon TV ni opiny, pe iwiny dwoni kekeni i TV ma itye ka neno. Wek ngat okene owiny dwoni uh, ka mukene, ento in lok kedwa kit iloko kede cim jwini, Ki wabibedo ki kare me winyi bene maber, pien ka itye ka lok, itye ka winyo bene TV, myero iwiny dwoni, ilok kedwa bene, inongo ni signal-le pe woto maber. Line wa tye twolo, en go cim ki kona, kona mission, en waco yo moni pe giyubo maber, ento yo mene ca kikome. Rubanga kene iromo go dok cim odoco, iminiwa clarification maber, kare honorable bedo ki kare me gamo lokke bene maber, ma kwako lok kom yo ma tye concern ma megi. I kodiko pi nino matin. Line wa bene pud tye twolo, iromo cwalo wa SMS bene, waromo kwano ne, itye ki message mi mito cwalo ne, iromo cwalo line acel eno ni jero abiro abongwen aryo angwen abongwen jero acel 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 line mi romo tiyo kwede kombeddi. Yes, wamedde honorable nongo watye ka kuro cim mukene. Ya wi kulu ca ni yen opoto ki dano dong tye tic kwede me ngolo ne. I'm trying to do my best but abedo ka pushing at least there's a promise. Gamente tye ka mito keto wi kulu enoni pien kubo kin almost three parishes they are off the other side me Kitgum Matidi Town Council. So challenges me road infrastructure tye matek adada ma mito tic matek atira ma bene ya ma an abikonyo ne ka ma kerona twero ya Kodi ma awinyo ladit ca ma ogoyo cim me Cotera ne, um, Cotera tye i Western Uganda ko? Yeah. Yeah, so. But en tye wod Acholi ma en a ki tung kunu. Ma a ki tung kunu, yes. Mm. Awinyo ki i dwane, mm. eh, kiniga ne dwong i kom gamente tutwal. Mm. Mm. Omera, um, gamente kit atiyo ked, tiyo tic a style apapat. Pol dongo lobo ma in bene ineno Western Uganda ni dano oketo cinggi iye. Okay. Ma development cakke ki bot in aye ya. Pe wa kiromo kurone. Yeah. So lok me yo tye matek, yo pe, tutwalle en yit lupur. And cwinya yom tutwal ni this time around Gamente manyen en pa Yoweri President Yoweri Museveni mucako acaka eni tye ka neno lok kom social economical transformation for which it lie it carry all what we have been discussing by the way gin ma wabedo ka lok iye ni weng gine tye iye but peko madit i Acholi madit pe bedo ki cwa west keken en aye kibuyo dano abuya i nge lweny-nyi. Nga buyo dano? Kita kitero ki lok kom post war rehabilitation you get eh? Pe obedo very well organized. Okay. Now, ipoyo wiya i kom lok kom post war rehabilitation. Program mapat pat gamente obedo ki kare me kato kwede, okati kwede. How have those programs changed the lives of the people? Ceng abicel mukato, ceng abic ki ceng abicel, there was a meeting concerning the NUSAF 4 and Yes, very I soon was part of it. You were part of it. So we'll also love to hear from that, the implementation pa NUSAF 4, kit me tamo kwede, how best should this NUSAF ma angwen gibed ki kare me implementing kwede, pien looking at NUSAF 1, NUSAF 2, NUSAF 3, kor tic madit peke ma oloko kwo pa dano. Ineno ma mega? Yes. And I'm going to be very honest. Yes, please. En aye ni, pol jami ma gamente tero. Not only Northern Uganda but me Northern Uganda eni anongo ki bota kitye ka miyone amiya it dano. Ento yes like ma leb mo lwongo ni imposing. How should it be? Myero obed nining? From down to up approach. Is it true ada gin ma wan waci wadeno iye loan pien ni mitte en lapeny ma myero kipeny. Ipenyo lapeny lacen cani pien obedo meeting eno ni. Wabedo i kacokke, kacokke oketo ki woo. Nining doki? Tele obedo tye i kare ma ladit engineer minister onek ilero obino en onongo ki delegating en me bino ka cung pi prime minister oloko lok pa prime minister shortly aneno honorable the former speaker that previous lady who is the deputy prime minister Kadaga. Yes, right honorable. Yeah. Rebecca Kalitwala Kadaga. Yes. En obino ki team ma mege from Busoga. Gudonyo be botwa kenyo. Nusaf, weng nusaf. Eh. Wati ngat mo kanyo. Amaro kit ma tye ka kele ki lokke. Wan Luo TV, hello. Hello. Watye ka lok ki nga ki kwene? Itye ka weco kod Oryekun Lyanda kodi Pakwach. Oryekun Lyanda kodi Pakwach, yes, Oryekun. Penji? Eyo. Apwoyo weco pa lamemba no ma nya omako mobilizing dano ocaka timo tic mogo manonok calo go matafali gi wek kara giger gini no. That is a signal to the government nya dano tye ka mito piny eno. Ka teke ne gicako ma eno gamente ma malo ca neno nya eh kara miti pa piny ma eni tye bung lwak. Omako wa ci wakony lwak. Nica tye wa signal gamente ma malo mi neno nya miti pa dano i piny murem gitye ni gimito piny ki anda wek kara gament pe banwa ni piny ka konyo gi. Ento in pe ibedo giri iyo itim piny mogo ngo. Wanga yo ka ma naka ngudu pe iye ka wucako gedo kucingu ka ma bridge ope iye wubolo yen te lokke nyuto nia wumito bridge obed tye. Wek kara gamente pa malo nen nia kaka imite bridge wek kara ango ni dano obed okat maber owot freely. Eno contribution pa tye kit eno. Wapwo matek Oryek un kodi pa kwac. Opwoyo matek. Wapwo matek. Oryek un is in support. En cwako tam ma megi ni ni ka iketo dano ocako goyo matafali gamente bibedo concern ni dano kar mito gin eni. Ka ocako yubo yo tongo yen ocako bolo ma dano tye ka kato gamente tamo ni myero ki tad wi daraja eni. So en is in support. Yes, wacito lok me gin ngat mo dok tye kany wawinj ki bote. Wan Luo TV hello. Hello, Wan Luo TV. Alo. Watye lok ki nga ki kwene? Ricky Dennis eni weci ku Alan Cipumocu kudi Paidha. Alan Cipumocu, Paidha oai nenedi matin? Paidha oai maber marac akeca pe. Atye ki Honourable Oryema Simon Peter Adom niai kudi Kitgum Cua West. Yes, lembe peri penji mitye kwede? Hello? So, Hey. omera ingeyo lembe mutye? Watye aradu ka wani be mito piny ai kodi pa government kadi dhano mange gibe tye ka mito piny ai kodi pa government. So, moko otye ma ilacake giri calo nyathin ma cako te foundation ba ot pare gire ma jajara nyuto gam neno waco niya ma ee nyathin ebe mito ot. E gam mako cing nyathin meno. So kawoni omako obedo ango? Omako wala wacak te piny moko wan giwa giwa wan arado niya piny ma e wake cege kumae endi e bikelo iwa ni wange. Eka keni eni ka wacake e government bigam neno biwaco niya nyathi awiya endi e gitye kuyeny pa lembe mogo omako wapong miti migi. Ongo omako wabede i dhungudu ni kuro ni nikwayo wa ni kom kawoni season ma kawoni nwango arado dong loko system nwango gibedo i dhungudu. Moto migi tye kwa owek wa kudango owek wa kudango konyo ngo gin moku. Wafoyo, wafoyo. Gin ma ngema na copo weche pe afoyo wech pa honorable no makwe makwe. Wafo matek. Afoyo adong Alan Chipomocho kudi paida. Wafo matek Alan Chipomocho mo dano ipaida tho. Ya, man en Alan ki i Chipomocho i paida en tye ka waco ni calo bulu myero oyab jami moni obed tye. Kine ma gamente bino kwede ca-ni nongo nongo otye ayuba nongo ocako jami moni. En ye ki tam ma mege eno ni cawa dong tye ka cito wadok i lok kom yes ibedo ka tito wa ngo mutimme i meeting me nusab me angwen. Yes, caucus me Busoga gudonyo ma mego otuc kedgi. Shortly mego prime minister bidok otuc ki mege me Bunyoro. Dong kimiyo kare i technocrats me presenting NUSAF 4 papers. Ma kicako discussing, kicako presentation, mego Prime Minister she wanted to ocako dok cen i kom neno ma mege anyway, our findings. So eventually agikki pa kacokke wa ogik kenyo. Yeah. Because ocako questioning the presentation pa technocrat me NUSAF ma a ki i office ni. So jami ni onywene odok. Onywene o. I wonder whether uh, team mu a ki NUSAF ma gitye under office of the prime minister no pe kong pe gurwate ki prime minister. So ineno ma megi uh, should not, uh, Northern Uganda Social Action Fund me angwen be spread to Busoga and Bunyoro using the name Northern Uganda ma kun kono geographically and uh, policy wise implementation i yub mapat pat wangeyo where Northern Uganda starts and where it stops. True, Dennis. The thing is, in my understanding, nyinge, nyinge kiweko gak mere kenyo pien kineno ni approach kit ma NUSAF ma kwong ca acel aryo adek obedo ka tic kwede kitamo ni dong be kinong cene wek ocit i sub-region mukene weng. TUN ki nying ca. E kiti dong ki nying wek dok pe obal kare tutwal me cako yenyo nying gi ango. Sure, actually waco ni gitiyo ki peko wa. Ah, bene ku pien ni based on that cene ma obicito i kom Northern Uganda kikomi ni bibedo dit loyo pa sub-region mukene pien dok kineno ni peko me lweny ma dano okato ki i tung north dit. However, bene that same approach me ryemo can from household level bene kiter i sub-region mukene ni ineno wek. So peko na tye en aye ni ada peko ma kiwaco kit ma kiryemo can i from household dog ot acel acel i kana acel acel-li larre nongo myero cengo ki diki ma kicako government project mo keken ki dok cen i structure ya. Pa LC 160. Lok aryo, a quick one, dakika acel acel i wiye. Cul pa dyangi milion abic abic Cua West. Tye ka going on, tye ka wot maber. Lok me camcana pe calo wawinyo i Gulu City. Ma LC gucoyo mon gi calo mon to kun kono mon gi tye kwo. Kodi gin eni ngeyo lujok pe ryeme ki i community. Latal wang obedo i kin dano paka nongo gire guceyo mo. Scholarship tye ka kelo tele matek. Scholarship tye matek but scholarship onongo ki dong aweko ticce i cing district council ki woro ma mega because atemo mino gi submission ma mega i ceng angwen mukato angec but aneno gin gi kiniga ni odonyo i cwinygi ka awaco ni no un gin ma wun wutimo I will bless it but personally onongo atamo ni this was the first one kadi ka dong errors tye ke wek otyena dong dong nying okati ni gum dong obino i komgi no pe aromo ngolo nying atin angat mo keken dong ki wek kong gucit gutim ngo gukwan. Kodi ngat moni kodi ngat moni owaco ni nen ka pe iloko kumeno nyo megi mo tye i kine. Mega peke iye. Mega pe iye wa latin awaya mo bene ma otimo science peke so. Cik lwak nano iye iwaco ni lok akwan i Sure West pe tye maber tutwal. Pe tye maber so, but after 5 3 years from now wanongo lutim science. Dong wabitele tele mo ma nongo lutina keken ma tye ka timo science. Ada wun ma wutye ka winyowa ma wutye ka nenowa kombeddi cani wan Luo TV alegawa alega wun wugoyo cim kun wuneno wutye ki mega rom ki mega ni Lubanga otimwu opwowu ominwu ryeko mukene wek wuwac ki lutela ma a ki botwu ni pire tek tutwal ni ka icaki caki bedo wai wek ka boke man is a very simple thing peko opoto i dog gang mo kaka dong olwongo awobi ca ni ladit Peko dong opoto en. Ngo ma tye boti? Nyeri wa ya, kom lyel dong en amiwu lyel. Mega man contribution adong lyel. Wun dong. Wun dong ujogi. Wun dong kot. Honorable, ah, cawa tum. Dong mede ki boko lok ento cawa dong tum. Yeah, it's okay. An apwoyo matek. Nino mukene dok tye cawa mo keken ma obedo kitwa i yamo. Ok. Apwo matek apwo in me bedo kedwa i kudiko pi nino matin cawa acel ki nucu me o akombeddi dakika angwen okato nge cawa angwen me kudiko. Angeyo ni walego dakika angwen i nge cawa angwen omyero wagiko tap cawa angwen omyero dwoko pwoc i bot Honorable Oryem. Oryema Simon Peter Adom, lamem me Palament pi Sure West District me Kitgum. Adwoko pwoc pwoc boti in ma ibedo kedwa i kodiko pi nino matin me lubo conversation weng ma wabedo kwede i studio. Wacikke calo wan Luo TV me bedo ka kelo lutela me bino i studio me tittiwa ngo ma tye ka timme, ngo ma pe tye ka timme maber, ango ma omyero wabed ki kare me timo pien pire tek omyero wanywak jami anywaka. Tic myero kinywak anywaka. Kara wabedo ki kare me poyo wi ngat moni ma nongo tye ka nino i dog tic ma mege-ni, man wabedo ki kare me pato cingwa, man dok me dongo cingwa me pwoyo ngat moni ma nongo tye ka timo tic ma mege bene maber. Wapwoyo ka ma omyero gipwo, bene myero gibed ki kare me gwaro ngeyo ka ma nongo ngat moni pe tye ka timone maber. Pien yang con ca ma abedo ka kwano pa Jemo Ami, Ka icanyo doo i dye nge eni, wii po ni jami moni pe tye ma itye ka timo maber. Ento ni weng nongo tye pwony ma nongo wabedo ki kare me pwonye kwede nino weng. Wii po wil jo ma oculo pi show man tye Chapa General Enterprises ma gikelo Prestige kacel ki Jama White Washing Soap, Lanzo man eni dul ma gin guketo cente odok me neno ni yubwa me rupiny tin owoto maber. Amito apwo omera Pat Robert Larubi ma wabedo kwede i studio pi nino matin. Apwoyo omego Lucy Lapoti ma en Timo tic ma mege i yo nge kamera. Wapwoyo producers wa megwa weng pi tic matek ma gin gutimo me neno ni show man obino calo kit ma obino kwede bot ineo. Wapwo matek. Ka pe iwinyo man dok pe inena, wabirwatte wunu diki kudiko doki i yubwa me ruu piny tiny. Apwo matek. Lubanga odong kwedwu. Wapwoyo. Okay. Yeah. Timo endorsement mo macek. Okay. I think fire. Just a minute. Just a minute. Atye ka mako, atye ka mako endorsement. Are you ready? Okay. Uh, honorable, amiti icak ki nyi position ni ka ma in ia ki iye, ka bene ityeko lokki, ityek bene an honorable ngadi ngadi. Cwal lokki matek ma imito cwale bot Acholi community ki dano ma neno wan Luo TV, ki dong lok ki dano calo me dano acel-li. I dakika aryo keken, kun nongo icako ki nyingi position-ni, iwaco lokki ma imito waco, ento bene imito ciko dano matek bene iciko, ci ia itim ki nyingi bene ma ia kwede woko. An ngadi ngadi ngadi. Enoch, on a count of two, three, one, action! An apwoyo an nya Oryema Simon Peter Aduma atye latela pi Chwa West calo member of parliament. Amito acik community me Acholi eni cik en aye myero gubed ki woro i kom lutela ma guyero. I kare ma nongo dong politics okato ki wek politics dong kong odong cen dano okemme ki tic kala pe kelo dongo lobo ba. Dongo lobo bino ki i cwiny dano. Co alegowu me bedo ki mar ki yomcwiny i kitwu, ki me bedo ngat a pe dok cwinye maro jami pire kekene twatwal. An dano onen lok me gin mo keken ma gamente tye ka kelone, kiti kwede i yo maber, pe dok kicat kwede kit ma ebedo acata. Apwoyo matek. An nyinga Oryema Simon Peter Adum. Yes honourable me bedo sure kany iwacci peko madit i local government tye ni dano tye ka keng pwonye Induction pa lutela kitimo ngo? Ma mega me kit gum dong atyeko. Ento jo mukene gukwano. Myero, sorry? Kitim ngo? What, what's your advice to the other local government? Other local government ke twere, lutela luwota ni myero okony kor local government. Ingeyo cene pa local government rii tutwal ki pud tutwale ki dok financial year ocake acaka kite. Myero gucung okony i yo mo keken wek induction kitim kom lutela manyen-ni wek gunge ticgi. Iwacci lacan pe romo kwano buk ni ok aketo ki lemone poor man can't read poverty from a book. Yes. Ki idwoko i leb Acholi itye ka waco wa ningo? Atye ka wac eno ni atye ka niango ni latela maber pe kwano can ki i buk. Latela maber myero obed ngat ma okato ki i can. Pe atye ka advocating for can ento myero ibed ki wic eno ni aye. Yot kom boti ki bot lwak, ngo ma myero gunge? Me acel, gwoko, cakke ki gwoko kom in kekeni kong. Lok me mato kongo i kom in pe yoto kom eno. Mat ki imato mat manok but gwok kong lengo me komi namba acel pien ngeyo two weng a ki i cilo. Cac tye matek i Acholi. Pol kare ni pe gingeyo ni icake ki an. Iwaco ni latuk ka didang oti in iye iyweyo. Wan wangeyo ni onongo myero ocake ki wan, ka bene pe wangeyo ngo ma myero an ki in ki jo ma tye ka neni gutim. Kocak dong ngo tyen ya? Oti ka omuk ba, ma niang di oti weng dong tye daba keken nyo cement keken, in iyweyo itero woko. Ka oo woko iwaco ki lutino ni oywe dikal, lutino yweyo tero iteng dikal. Kubbe kumo paka dong o wa bot lutela ma lamal-li. Oryema Simon Peter Adum me MP me Chwa West County, Kitgum District. Apwoyo. Pud dok. Afwa matek ni Oringi Dennis Otienya i studio atye ki Honorable Oryema Simon Peter Adum lamemba me Parliament pi Sure West en tye kwede i studio kany watye ka boko lok ma pe gitego kit me dongo ma megwa i kabedo ma watye ka bedo iye ento focus mwa tye i Kitgum District i Sure West County. Um, Honorable, um, wanen lok ayo kombeddi koko tye matek i kin piny, yo tye marac, ento pe awinyo ki i Kitgum i Sure West uh, koko ma kwako lok kom yo. Ki titowa, yo bot nen ber ba bilion acel acel mono ma gavment tye ka cwalo i district mapat pat ma district me Kitgum bene tye i kine nen ka pe gitye ka tiyo ki cene maber i tenge ma tung boti i Sure West kuca. Apwoyo ni matek ladit Dennis. Me doko lok me yo, um, Feeder roads tye marac. Feeder road tye marac. By the way, um, naka ne pe ber atyeko lok mapol tutwal. An nya, an, an Adumi. In history, Chwa West, Chwa West obedo i cing opposition for the last 25 years. Oh, yeah. So ka dong nongo jwi koko tye ni dongo lobo pe cito kunu pien opposition aye tye kunu, gamente dong ocwalo gamente lawotgi en dong amito neno ni dong dongo lobo ca obed tye. Yo peke Kitgum, Chwa West especially. Kita iwinyo naka naka acako ki waco ne kong ni there are several villages ma ingeyo pekona madit loyo. Ka awaco pekona ba te lokke dong an atye lawang Chwa West ya. Pekona madit loyo en aye pa ger. Kulu pa ger ca onongo orumo Chwa West kite. Village anyuka ca gin lagwal ma iwinyo awaci ni. Lutino ca Bridge pe. Gimo pe, crossway pe. Wagedo school, seed secondary school calo Layamo sub county. Parish maromo adek, parishes maromo adek ke pii opong lutino pe romo ngolo kur pii me cito ka kwan i seed ca. Iwinyo lutino dong kobedo ca ca odi kwan ca pole dong olike nongo tye ka tuk iye. Pien lutino kwan pe do, yo pe, tutwalle wi kulu aye dong tye ka dina matek i Chwa West. Ento pe gin manyen do. Pingo tye ka medde kumeno ma kun kong wubedo ki lutela? Man lutela bene tye i district me Kitgum. Yes, ingeyo ka inen dong kalang dong madit-ti kinguk nyonone kineko, lutino igi dong ludwar matitidi dong gilak me ata, ee gilak ata pe pe gingeyo gin ma gimito timone, bedo wai ki icito ka koko lyel pa ngat ma pe ingeyo tutwal. Eh, nongo dong in dong itimo pien ni dano myero gukoki. The thing is, uh, pire tek tutwal ni bed ki dano gang. Pire tek tutwal ni myero ibed ki gin mo ma nongo ocwali wek ibed icito ka tela-ni. An pe amaro keto cwinya i lok atela pa jo okato angec ladit Dennis. Pien mogo nongo dong en kite dong in ineno kwede en onongo level onongo dong eno. En omiyo oweko tela ki leo ni wek ngat anyen dok obin ki neno manyen, gin anyen obin ki neno manyen. Kobed an diki pien pud wacako bene tic acaka. But lekka tye en aye dwe mukato angec acako mobilizing community. Wi po ma yam wadongo yo kin gang onongo kipuro Yes, wacako layabo sub county and wun jo layamo apwoyo matek. winyo loka ma wacako tic ene odong. So en wabicako kupone in all the sub counties aboro me Chwa West myero acak tute wek wacak pur pur eni wan i komwa. Okay. Ki dong ma dong tekke calo wi bridge gi ngo gi ee dong an aye dong myero acak bino ka timo caka kun a pushing pire. Amyero awacci i gamente wa eni ada myero in latela moni ma itelo lwakki bed ngat ma lakica. An pire tek ni LC one ni, LC three ni, councilor ni obedo kacel wek onen peko ma diyowu uniformly. Okay. Ma an ma myero aciki boti wa bot luwiny wa kome ca ni ki ki mwaka abic eni aa coo wec wang ocako nongo kiti first grade apar. Okay. Yo wa bene pole wang onongo kiyubo kong. Okay. Pien an laginge ki dong pol kare bene pe amaro koko koko keken. Amaro keto jamina i tic. Okay. Bedo lik tutwal. Ingeyo leb Acholi kitye ka loko leb Acholi me ada, winyo calo ngat ma tye ka loko lok me jok onyo lebe bit. Lik tutwal ki inen in ilwongo ngat okene aye obino ogwad ngeyi. I mean adegi ni kitye ka ilo. I Acholi cik pe ye. An abipwonyo jona me ngwinye keken-gi. Pien gikomi yelo in ingeyo latin cime ma itiyo kwede. Aneno. It's exact thing ma an mito awek jona ni gunge kit me ngwinye ni. Alright. In lanenwa ma itye ka neno wa i kudiko pi nino matin, atye ki Honourable Oryema Simon Peter Adum, lamem me Parliament pi Chua West i Kitgum District. Line wa tye twolo, itye ki lapeny mo uh, imito Honourable ogam, line wa tye twolo, jero abiro abongwen aryo angwen abongwen jero acel acel acel. Line ne tye i screen ma megi eno ni iromo goyo ne kombeddi abibedo i kare me tingo. Nongo watye ka kuro cim ma megi. Uh, honorable, wanen lok kom uh, lengo kacel ki yoro kom. Yoro kom wan pi kubed cani um, mm, yoro kom tye ma pe ber tutwal i Chua West because mm. Atye ki health center three, threes ma romo abic but pe angeyo policy ango ma ngat moni oketo aweng. Odi yat weng gipe ki children wards. Ka lutino gitwo ki kwene? Lapeny madit ma dong myero kipeny wiwa eno. Acako initiative. Mwaka manyen wabicako goyo matafali village ki village. Wabicako geto wall me wards pa lutino on all the health centers. Dong ka oo i level me cement gi wa share the responsibility of course. But dong an abiyenyo ki waguru pol wi. But that should be the responsibility pa gamente I'm a ma in bene government. itye gina. Ma Yes. in bene itye la member ne ni. Eh, an a government. En wa community can gin be gamente ya. Ka dong cene ma gamente cwalo myero giti kwede me yubo Ki odi dong yat-ti kono. ba ki in imito dongo lobo yeny dongo lobo in ikomi. Pe Dong i in ka ma bot level oo iye. Wa northern gin eni gin gin uh, Korea, I mean Korea I mean South Korea. South and northern me ma gin king aye loyo gini. Mm, I, I, I think that is uh, it is north. North. South gudongo lobogi kekengi. Ngat man cito i matafali ngat 2006 no jo an pud Uganda loyogi ki nino gi pe loyowa. An abitute cwa was wang obedo the best. Ki gak me ka kok i gamente gamente ko in be gamente. Pud atito atita naka nene angec ni latuk oti ba iywe iter woko ya. Mm. Pe ngat okene. Pe ngat okene. Medde ki goyo cim, line wa tye twolo, aneno ngat mo tye ka, dano tye ka beeping, ento pe beeping wan, go direct, wabibedo ki kare me tingo cim ma megi, uh, wawinyo ki boti bene nongo watye ka medde ki Honorable uh, Oryema uh, Simon Peter uh, Adom ma en tye i studio kany. Uh, Honorable, gitye ka, uh, report tye ka nyuto ni lok kom uh, cet ma kipyelo woko pud tye matek tung Chua West. Pingo? Mm, ah, lok eno ni ada ne nok tutwal. Okay. So dano weng tye ki coron. Pol dano tye ki coron an amito apwo lutic pa ga local government. Ka weng ma atye ka wot iye anongo gitye ka enforcing health Okay. hygiene eno. Watye ki ngat mo i line kany, wawiny ki bote. Wan Luo TV, hello. Hello, Wan Luo TV. Yes, I'm getting you. Watye ka lok ki nga ki kwene? Uh, Lok ko ben me, I'm in Sotera district. Yes. Yeah, I wanted to get to Honorable some of the statement. Yes, medwoni. Ka iromo lok leb Acholi, lok leb Acholi. Yeah, this is Keoba from Sotera district. Yes. Me mi Kyotera District. I wanted to ask Honourable, atamo ni eber ki Honourable to engage government. Atye wacci, eber ki Honourable to engage government in some of other activities i community calo gero school ki gero ward pa lutino ot yat, health center 3. Health center 3 bedo ot yat pa gavmente ke tye in certain community or in certain sub county. Omyero en ocit i parliament engaging ki government ndan keto community omako ka timo tic mo mumyero okeli ki camo calo pur gi. Now in icikero community gucer ka ci ka go matafali kun nongo myero gucit ka puro pur gumak kwer gucit gupur pur wek gunong kede camo. So an atamo ni nongo myero en ocit i parliament wek o engaging government guger ot wards ki lutino in all those health center 3 because it is belong to government. Okay. That is my point. Wafoyo. En ogoyo ki kwer. Igo ki cotera? Oh, en ogoyo ki cotera. Mm. Wapwo matek, uh, tama honorable bibedo i kare me gamo in uh, i lok eno ni. Yes, concern ne tye ni pingo itye ka engaging community myero gin gugo matafali ma kun kono it is a responsibility pa gamente me neno ni uh, health center 3 tye, uh, health center 4 tye, uh, general hospital tye, uh, ma kun ca ma nongo myero lukin gang guti kwede me go matafali myero gin gubed i poto me neno ni gin gufu, gin gufuro fu kara gin guryem ki can ma tye i komgi. Ya apwoyo matek omera ma ogoyo cim ki cotara ne. Neno ma megwa pe neno me dino ngatto mo. Okay. Obedo initiative ma megwa kacel ki community wa. Okay. And community be oye? Community gitye ka ye. Okay. Ba icwala ka waci ni naka ni iwaco lok ka open defecation ni Yes. dano konye woko ni. I kare ma abedo ka timo consultation i Pajimo Primary School ka ma ikwano iye Ka ma akwano iye ni kome. Nongo lutino anyira truly gi sharing coron ki lutino awobe. An tye ka time i school eno ni. Agiko, agiko an ikoma en apud omera en me catara goyo cibi en myero onge ni pressure tek woko kuca ma konye pe. En agamente bino ba nongo dong ka icako ya ki in bene ineno i story me bible mo keken pe tye gin mo keken ma Lubanga omiyo ma ocako from zero jami weng nongo kong in icako Ki ineno lok kom ladako to ca, mego to ca, onongo dong odong ki camme dong agulu acel keken. Ma olego lacwec ni, Wora, Aba, ki dong pe imedda dong gin mo ba, gwok lutino kica dong obingaya. Ki otumeto medo cam ki mego-ni. That's the thing I'm trying to do. So ma pa Jimo Primary School ca-ni, An acito wabedo piny kacel ki lunyodo. Obedo yub mo ma kilwongo me calo welo me awara. Kikelo concern eno. Ka atitigi ni wan lunyodo watye kany alip acel ki 500, pingo pe wun wukella matafali abiro abiro abiro? Lunyodo guweko lutino okel matafali abiro abiro. An ayenyo cementi, guyenyo kweyo, guyenyo got. Kubed can coron tye ladog abiro. Is that bad? Kini wapeny ladit ogoyo cime. Okay. Kini dong wakur kong financial year. Kong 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 tumo ka obed Well, cabit okate an abedo i gov- parliament. Eyo. Are raising this same concern. As we wait for government thing, dong icako ya. Okay. It is very easy ki in icako me pushing dong. Wamako wa calo you cannot, you cannot expose government ka pe icako gin moni. Okay. Lain ma pwod tye twolo, waromo winyo ki boti, jero abiro, abongwen aryo, angwen, abongwen, jero, acel, acel, acel. Eno ni lain miromo tiyo kwede kombeddi. Itye ki lapeny, itye ki lok mo, imito wacone i kodiko ni, imito nyo imito clarification i lok mo ki bot Honorable, lain tye twolo. En tye i studio botwa kany. Yes, wamedde i lok kom yoro kom, iwaco ni health centers, peke ki children's ward. Yes, gipe kwede. Calo in Kitgum Matidi Town Council, en lok pa ger acel-lo. Mege dong woto ki i kom yat Oh, sorry. me ngolo pii for me cito for antenatal. Lokki ka itye ka loko, winye calo dano me Cua West pe gitye i Uganda. Gin calo watye i tenge me Sudan. Ento bene pud tye kombeddi i Uganda. Wa diki ma diki ma ka aduga abicalli wa cal ma kimako ma mege tye ka lwette ki kom yat. Dong warwenyo so far mege maromo abic. And gin eni tye ka timme. I'm not saying this koni So gitye ka kato pii ki lako go? Ingeyo teko ki lacwec tye. Yen madit opoto oriyo i pii-ni. En yen onongo gingolo ki kicaka kilwongo ni wi oket. Watye ki ngat ma i lain. Wan Luo TV, hello. Hello, Wan Luo TV. Hello. Eh, hello. Watye alok ki nga ki kwene? Wafoyo. Wafoyo bene. Kedwok kedwok dwon TV ni. Loko loko be ero yo mweno ma cero ke lagor kuja ni ne pe ka kare. Eh, atye maber. Kedwok dwon TV ni. Eh, hello. Watye ka lok ki Lubanga kene ki Kona Mission. Yes, Lubanga kene Kona Mission. Watye ka winye dwok dwon TV ni piny. Eh, pud pe kiyubo maber. Adom ki tamo nining? Yo mene ni? Eh. Rubanga kene ki kona mission. Rubanga kene romo go dok cimo dojo. Wan yo mo pe yo maber. Yes. Uh, ka igono wa cim timo wa kica, dwok dwon TV ni opiny, pe iwiny dwoni kekeni i TV ma itye ka neno. Wek ngat okene owiny dwoni uh, ka mukene, ento in lok kedwa kit iloko kede cim jwini, ki wabibedo ki kare me winyi bene maber, pien ka itye ka lok itye ka winyo bene TV, myero iwiny dwoni, ilok kedwa bene, inongo ni an, uh, signal-le pe woto maber. Line wa tye twolo. En go cim ki kona, kona mission, en waco yo moni pe giyubo maber ento yo mene ca kikome. Rubanga kene iromo go dok cim odoco i miniwa clarification maber kare honorable bedo ki kare me gamo lokke bene maber ma kwako lok kom yo ma tye concern ma megi i kudiko pi nino matin. Line wa bene pud tye twolo iromo cwalo wa SMS bene waromo kwano ne itye ki message mi myero icwalo ne iromo cwalo line acel eno ni jero abiro Abongwen aryo angwen abongwen jero acel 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 line miromo tiyo kwede kombeddi. Yes, wamedde honorable nongo watye ka kuro cim mukene. Ya wi kulu ca ni yen opoto ki dano dong tye tic kede me ngolo ne. I'm trying to do my best but abedo ka pushing at least there's a promise. Gamente tye ka mito keto wi kulu eno ni pien kubo kin almost 3 parishes they are off the other side me Kitgum Matidi Town Council. So challenges me road infrastructure tye matek adada ma mito tic matek atira ma bene yeah ma an abikonyo ne ka ma kerona twero yeah kodi ma awinyo ladit ca ma ogoyo cim me Cotera ne Cotera tye i Western Uganda ko Yeah. Yeah, so. But en tye wod Acholi ma en a ki tung kunu. Ma a ki tung kunu, yes. Awinyo ki i dwane, kinigane dwong i kom gamente tutwal. Omera, gamente kit atiyo kwede tiyo tic a style mapapat. Pol dongo lobo ma in bene ineno Western Uganda ni, dano oketo cinggi iye. Okay. Ma development cakke ki bot in aye ya, pe wa kiromo kwone. Yeah, so lok me yo tye matek, yo pe, tutwale en yit lupu. And cwinya yom tutwal ni this time around, gamente manyen en pa Yoweri, President Yoweri Museveni mucako acaka eni, tye ka neno lok kom social economical transformation, for which it lie, it carry all what we have been discussing by the way. Gin ma wabedo ka lok iye ni weng gine tye iye. But peko madit i Acholi madit pe bedo ki cwa west keken, en aye Kibuyo dano abuya i nge lweny-nyi. Nga buyo dano? Kita kitero ki lok kom post war rehabilitation. Oh. You get eh? Pe obedo very well organized. Okay. Now, ipoyo wiya kom lok kom post war rehabilitation. Program mapat pat gamente obedo i kare me kato kwede, okati kwede. How Have those programs changed the lives of the people? Ceng abicel mukato, ceng abic ki ceng abicel, there was a meeting concerning the NUSAF 4 and Yes, very I soon was part of it. you were part of it. So we'll also love to hear from that, the implementation pa NUSAF 4, kit me tamo kwede, how best should this NUSAF ma angwen gibed ki kare me implementing kwede, pien uh, looking at NUSAF 1, NUSAF 2, NUSAF 3, kor tic madit peke ma oloko kwo pa dano. I neno ma mega, Yes. and I'm going to be very honest, Yes, please. en aye ni pol jami ma gamente tero, not only Northern Uganda, but me Northern Uganda eni, anongo ki bota, kitye ka miyone amiya it dano. Amiya? Ento, yes, like ma leb mo lwongo ni imposing it. How should it be? Myero obed nining? From down to up approach. Is it true ada gin ma wan waci wudon wadeno iye loan pien ni Mitte en lapeny ma myero kipeny. Ipenyo lapeny lacen cani pien obedo meeting eno ni. Wabedo i kacokke, kacokke oketo ki woo. Nining doki? Tele obedo tye i kare ma. Ladit engineer minister onek ilero obino en nongo ki delegating en me bino ka cung pi prime minister. Oloko lok pa prime minister shortly aneno honorable the former speaker that previous lady who is the deputy prime minister Kadaga. Yes, right honorable. Yeah. Rebecca Kalitwala Kadaga. Yes. En obino ki team ma mege from Busoga. Gudonyo be botwa kenyo. Nusab, weng nusab. Eh. Wati ngat mo kanyo. Amaro kit bitye ka kele ki loke. Wan Luo TV, hello. Hello. Watye ka lok ki nga ki kwene? Itye ka weco kod Oryekun Lyanda kodi Pakwach. Oryekun Lyanda kodi Pakwach. Yes, Oryekun. Penji? Eyo. Apwoyo weco pa lamemba no ma nya omake mobilizing dano ocaka timo tic mogo manonok calo go matafali gi wek kara giger gini no. That is a signal to the government nya dano tye ka mito piny eno. Ka teke ne gicako ma eno gamente ma malo ca neno nya eh kara miti pa piny ma eni tye bung lwak. Omako wa ci wakony lwak. Nica tye wa signal gamente ma malo mi neno nya miti pa dano i piny murem gitye ni gimito piny ki anda wek kara gament pe banongo ni piny ka konyo gi. Ento in pe ibedo giri iyo itim piny mogo ngo. Wanga yo ka ma naka ngudu pe iye ka wucako gedo kucingu ka ma bridge ope iye wubolo yen te lokke ngudu nya wumito bridge obed tye. Wek kara gamente pa malo nen ka ka imite bridge wek kara ango ni dano obed okat maber owot freely. Eno contribution pa tye kit eno. Wapwo matek Oryek wun kodi pa kwac. Opwoyo matek. Wapwo matek. Oryek wun is in support en cwako tam ma megi ni ni ka iketo dano ocako goyo matafali gamente bibedo concern ni dano kara mito gin eni. Ka ocako yubo yo tongo yen ocako bolo ma dano tye ka kato gamente tamo ni myero ki tad wi daraja eni. So en is in support. Yes, wa cito lok me gin ngat mo dok tye kany wa winj ki bote. Wan Luo TV hello. Hello, Wan Luo TV. Alo. Watye lok ki nga ki kwene? Winji Dennis, eni weche ku Alan Jupumochu kudi Paidha. Alan Jupumochu, Paidha oai nenedi matin? Paidha oai maber marac akeca pe. Atye ki Honorable Oryema Simon Peter Adom niai kudi Kitgum Chua West. Yes, lembe peri penji mitye kude? Hello. So, Hey. omera ing'eyo lembe mutiye. Watye aradu ka wani be mito piny ai kodi pa government kadi dhano mange gi be tye ka mito piny ai kodi pa government. So moko otiye ma ilacake giri calo nyathin ma cako te foundation ba ot pare gire ma jajara nyuto gam neno wacho niya ma ee nyathin ebe mito ot. E gam mako ci nyathin meno. Eyo. So kawoni omako obedo ango? Omako walawa cak te piny moko wan giwa giwa wan arado ni a piny ma ewa ke cege kumae endi e bikelo iwa ni wange. Eka keni eni ka wacake e government bigam neno biwaco ni a nyathi awia endi e gitye kuyeny pa lembe moko omako wapong miti migi. Ongo omako wabede i dhungudu ni kuro ni kwayo wa ni kom kawoni Season ma kawoni nwango arado dong oloko system nwango gibedo i dungudu. Mota migi tye kwa owek wa kudango owek wa kudango konyo ngo gin moku. Wafoyo, wafoyo. Gin ma ngema na cobo weche pe afoyo wech pa honorable no makwe makwe. Wafo matek. Afoyo adong Alan Chipomocho kudi paida. Wafo matek Alan Chipomocho mo dano ipaida dho. Ya, man en Alan ki i Chipomocho i paida. En tye ka waco ni calo bulu myero oyab jami mono obed tye. Kine ma gamente bino kwede cani nongo nongo otye ayuba nongo ocako jami moni. En ye ki tam ma mege eno ni cawa dong tye ka cito wadok i lok kom yes ibedo atito wa ngo mutimme i meeting me nusab me angwen. Yes, caucus me Busoga gudonyo ma mego otuc kedgi. Shortly mego prime minister bidok otuc ki mege me Bunyoro. Dong kimiyo kare i technocrats me presenting NUSAF 4 papers. Ma kicako discussing, kicako presentation, mego Prime Minister she wanted to ocako dok cen i kom neno ma mege anyway, our findings. So eventually agikki pa kacokke wa gik kenyo. Yeah. Because ocako questioning the presentation pa technocrat me NUSAF ma a ki i office ni. So jami ni onywene odok. Onywene o. I wonder whether Team mua ki i NUSAF ma gitye under office of the prime minister nongo pe kong pe gurwate ki prime minister. So ineno ma megi should Northern Uganda Social Action Fund me angwen be spread to Busoga and Bunyoro using the name Northern Uganda ma kun kono geographically and policy wise i implementation i yub mapat pat wangeyo where Northern Uganda starts and where it stops. True Dennis, the thing is in my understanding nyinge Nyinge kiweko ogak mere kenyo pien kineno ni approach kit ma NUSAF ma kwong ca acel aryo adek obedo ka tic kwede kitame dong be kinong cene wek ocite i sub region mukene weng. Tiyo en ki nying ca. E kiti dong ki nying wek dok pe obal kare tutwal me cako yenyo nying gi ango. Sure, actually waco ni gitiyo ki peko wa. Aa bene ku pien ni based on that cene ma obicito i kom Northern Uganda kikomi ni obibedo dit loyo pa sub region mukene pien dok kineno ni peko me lweny ma dano okato ki i tung north dit however bene that same approach me ryemo can from household level bene kiter i sub region mukene ni ineno wee so peko na tye en aye ni Ada, peko ma kiwaco kit ma kiryemo can i from household dog ot acel acel i kana acel-li larre nongo myero cengo ki diki ma kicako government project mo keken ki dok cen i structure ya pa LC 160. Lok aryo, a quick one, dakika acel acel i wiye. Cul pa dyangi milion abic abic Cua West. Tye ka going on, tye ka wot maber. Lok mucamcana pe calo wawinyo i Gulu City. Ma LC gucoyo mongi calo mon to kun kono mon mon gitye kwo. Kodi gin eni ngeyo lujok pe ryeme ki i community. Latal wang obedo i kin dano paka nongo gire guceyo mo. Scholarship tye ka kelo tele matek. Scholarship tye matek but scholarship onongo ki dong aweko ticce i cing district council ki woro ma mega because atemo mino gi submission ma mega i ceng angwen mukato angec but aneno Gin gi kiniga ni odonyo i cwinygi ka awaco ni no un gin na un wutimo I will bless it. Okay. But personally onongo atamo ni this was the first one kadi ka dong errors tye ke wek otyena dong dong nying gi okati ni gum dong obino i komgi no pe aromo ngolo nying atyena ngat mo keken. Dong ki wek kong gucit gutim ngo gukwan. Kodi ngat moni kodi ngat moni owaco ni nen ka pe iloko kumeni nyo megi mo tye i kine. Mega peke iye. Mega pe aye wa latin awaya mo bene mutimo science peke so. Cik lwak nano iye iwaco ni lok akwan i Sure West pe tye maber Pe tutwal. tye maber So but after 5 3 years from now onongo lutim science. dong wabitele tele mo ma nongo lutina keken ma tye ka timo science. Ada un ma wutye ka winyowa ma wutye ka nenowa kombeddi cani wan Luo TV alega wa lega Wun wugoyo cim kun wuneno wutye ki mega, rom ki mega ni, Lubanga otimwu opwowu, omiwu ryeko mukene wek wuwac ki lutela ma a ki botwu ni, Pire tek twatwal ni ka icaki, caki. Bedo wek ka abokke, man is a very simple thing. Peko opoto i dog gang mo. Kaka dong olwongo awobi ca ni, Ladit, peko dong opoto en. Ngo ma tye boti? Nyeri wa ya, kom lyel dong en amiwu lyel. Mega man contribution adong lyel. Un dong. Un dong ujogi. Un dong kot. Eh, Honorable, ah, cawa tumo. Dong romo medde ki boko lok ento cawa dong tumo. Yeah, it's okay. An apwoyo matek. Nino mukene dok tye cawa mo keken ma obedo kitwa i yamo. Ok. Apwo matek apwo in me bedo kedwa i kudiko pi nino matin cawa acel ki nucu me o kombeddi dakika angwen okato nge cawa angwen me kudiko. Angeyo ni walego dakika angwen i nge cawa angwen omyero wagiko tap cawa angwen omyero dwoko pwo pwoc i bot Honorable Oryem Oryema Simon Peter Adom lamem me parliament pi Sure West District me Kitgum adwoko pwo pwoc boti in me bedo kedwa i kudiko pi nino matin me lubo conversation weng ma wabedo kede i studio wacikke calo wan Luo TV me bedo ka kelo lutela me bino i studio me tittiwa ngo ma tye ka timme ngo ma pe tye ka timme maber ango ma myero wabed ki kare me timo pien pire tek myero wanywak jami anywaka tic myero kinywak anywaka Kara wabedo ki kare me poyo wi ngat moni ma nongo tye ka nino i dog tic ma mege-ni, man wabedo ki kare me pato cingwa, man dok me dongo cingwa me pwoyo ngat moni ma nongo tye ka timo tic ma mege bene maber. Wapwoyo ka ma omyero gipwo, bene myero gibed ki kare me gwaro ngeyo. ka ma nongo ngat moni pe tye ka timone maber. Pien yang con ca ma abedo ka kwano pa Jimo Army, ka icanyo doo i dye nge eni, wi po ni jami moni pe tye ma itye ka timo maber. Ento ni weng nongo tye pwony ma nongo wabedo ki kare me pwonye kwede nino weng. Wi po wil jo ma oculo pi show man tye Chapa General Enterprises ma gikelo Prestige kacel ki Jama White Washing Soap, Lanzo man eni dul ma gin guketo cente oduk me neno ni yubwa me rupiny tin owoto maber. Amito apwo omera Pat Robert Larubi ma wabedo kwede i studio pi nino matin. Apwoyo omego Lucy Lapoti ma en timo tic ma mege i yo nge kamera. Wapwoyo producers ma megwa.